Ngavana ethĩĩtwe tĩmũkwete mbau na tĩ nthĩnĩ na ministers na county officials, tĩthĩĩtwe tĩ implement syĩndũ ila ineekĩtwe, ngavana atalikĩte kĩvĩlanĩ. Oyu ena budget yake. Na nũũweta kyu, eka ndikalike vu nũndũ evo. Ta eka ndeĩvo nĩũmũtavya, ngamũtavya kĩla twĩkĩte vaa, kĩla tũũthi kwĩka, na ĩla twĩsaũka ĩngĩ ila tũũneenanĩsya. Nũndũ party leader waitũ easya, ndeenda ĩw'a kĩneene vaa Ũkamba, na nũkwenda andũ make matetheke. Membwe na malelũ maseo, membwe na kĩw'ũ, na membwe na kĩla kĩndũ. And that is the mission that we have. Nũnzeo nasye o ĩso yĩthai, nye. Nyũmba ya inyia wakwa tũna renovate ya vaa Masakũ, onakwa nĩyo deputy governor, nĩnoolĩtwe kana nĩkwosawa license kwa county. Makwa makwatwa. Did I go everywhere crying? I can show, nililipa, na nikaambia finance people, pesa ni hiyo, wachaneni na hao sasa, msipeleke kotini, tukalipa. Kwoou tĩasya ĩ, we can't do syĩndũ ii tĩkwĩka, nĩ lazima tũimbwe mbesa, na ndũkembwe wĩ position ya leadership, wĩsa ĩthĩa kĩla county yaĩlĩte kwĩka, ndũkwĩka. Ĩmbwe nĩwaĩlĩte kũĩva ndũĩve, wĩtinda ũĩthĩte kyaũ? Ũĩthya ũyĩthĩa kĩ? Lipa. Sisa newe kyake. Na Kaisali ayĩkata. And that is what is so that is happening.